gemi inşaat sektörü burada. Ben şimdi buradan size sesleniyorum. Diyorum ki şimdi Anadolu'yu inşa ettik. Şimdi gelin bir de artık şöyle bir veya iki veya daha fazla uçak gemisi de inşa edelim. Herhalde yaparız değil mi? Çünkü denizlerde bu caydırıcılığa ihtiyacımız var. Sadece Anadolu yetmez. Bu adımı da atmamız lazım.